Mongdur Halaful. Halafulor iyar mazé ekkán kiyang asé, dhoóñr kiyang asé bóle. Ehón Nolboinnare kúlo eri, dhoóñr kiyanganor mazé India tó thóor ókkol dórmor babot aiyé dé kiyang yíanot aiyé bóle. Baade yíanot maijjé bom. Arekkán, eçé Mongdur Noiyafara hoó dé eri, Amin Jamalor gór accíl dé yían. Amin Jamalor gór accíl yían mazé ekkán asé kiyang. Yíanot maijjé bom. Te ar uggwá borofor bittiri, Bojjas gañçar, Bojjas gañça óile hotá ki uore tumbur uzu zade endilla óibo deriya. Te Bojjas gañçar nam no accíl, o, nam no accíl no hoilé Bojjas gañça no hoitam deri, zeçí banaiyé de no, yían ti. Ene ya horigat accíl, telor bisi, telor mahata telor bisi hoito deri, tel tul bisi to diya ta sorkaror torfottu. Baade yían mazé Samuai mar hasari accíl. Yían konnar mazé borof bittiri banaiyé. Héçe ó maijjé. Héçe maijjé de yían mazé, íbar mazé 100 foijjonto Mog bagi moijjé yían hoó de yían. Te dhattahana, Bormar Mongdur bor dhattahana. Dhattahana mazé ziín berimma terimma accíl tarare neelai di felaiyé. Ítarare neelai di felaiyé, iín tuáñra hóbor húntu loi faro, fusár goijjé ar. Te hóbor goijjé hoó de, endilla endilla hotá. Ezone to ezone fat diriya. Héçe musolman asé de ítara ki endilla gorí hoó, ezone ezone hoó de, direct video gorí hoói no fare. Iín ebbe Mongdur taza hóbor. Ar Tuminangor hotá ziba hoór, mori giyói asé en hoó de. Tuminang ene moijjé né asé, aijjó hás gorí hoói fara no zar. Ítare bom zeto tar cítka foijjé, foran asé, tare Rengun uzu loi zai no fare. Kintu keén keén gorí ainte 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 ebbe Tutadiyar yían de nam maincóttu maruf ói giyé goi, foriso óiye. Tutadiyar bazar ekkán Naisadong. Naisadong tainne, Naisadongor mazé age Mokfara accíl. Ehón Mokfara no táile Nasagar Mog bagir gáñthi asé. Yíantu tará Bangladecót fargaraiyé. Hono fargaraiyé? Nobi Son, Nobi Son. Nobi Sonor maincé fargaraiyé. Eçé Nobi Sonolla hodúne tarif gorér, Nobi Sonolla hodúne yían ekká share gorér hoór. E Mog bagire dhattahana loi giyé de Nobi Sone, yían abbar hoór Mog bagire loi giyé de Nobi Sonor maincé loi giyé de. Ítare nite nite Citang foijjonto foóñsaiye hoór. Eçé kiyé hoó de asé, kiyé hoó de moijjé. Aijjó sóiyi hóbor no niyóle. Te hotá hoó de Mog bagir fáñti gorór diri na. Te hotá óilde Nobi Sinnalla yían to bicí bácon dilo ó maincé. Hoó de Nobi Sinna hoó de, Nobi Sinnar báiyoré ARSA wala mari felaiyé. Bar hoó de Nobi Sinna hoó de ehón Alekinor mazé join ói giyé goi, Alekin ói giyé goi. Te Alekinor torfóttu hono hoiyé na ze Nobi Sinna ói añára eçe asé de hoiyé na hono. Nobi Sinna forana zetún asé, etún foijjonto faille Alekinore mari felibo. Alekinore etún mari felaito. Ziyó loi giyé goi de Allar rahámot óiye yían. Te aijjar hóbore duniyar badi ókkola. Tin añí zin Tuminangor hotá hoiyí, ín ebbar añár hásor bútottu, añár báiyottú fusár gorí sairé refugee kempot. Fúinne de íte yó. Deikké de no, deikké de no, ó báiyan deikké de no, fúinne de. Eke eke aijja bina duibar saiyí, duibar. Duinibar te hoó de bodda añí endilla hóbor fairé añí hoó de yá. Borofor fittirir mazé maijjé, Halafulor fulor yón maijjé kiyangot, Mongdur Noyafarar, ziba ukil Amin Jamal accíl, añárar be sasa dóilla accíl. Íba de mori giyói. Íbar góror yót ekkán kiyang accíl, híyanot maijjé. Ei hísabe tinnó maijjé diriya, bom tinnó maijjé. Bom tinnó maijjé. Ar ekká hottú video ekkán tuáñrar itu aiccé de yían. Yían de hoçiyar no hoçiyar no hoó. Yían iskul yían maijjé de hoór, báñga sóra hoçin daháiye. Dahái diya foribó to. Háñsa hoór, misá hoór yían dahái diya no foribó né. Añí tuáñrare hoiddé no né. Borofor fittirir maijjé Mongdur, Mongdur Halafulor kiyangot yían maijjé Mongdur. Baade Amin Jamalor góror yían noi Mongdur, Noyafara hoó de Noyafarar kiyangot mazé maijjé Mongdur. Fúnta. Hotá Mongdur yían mane táile hakikot táile fusár gorí saiyére. Arekkán share gorí bai deri. Tukiya yur nam fúni de Maddima, Maddima cóor. Toi eçé ene sak dari loi hala gorí tupi matát di uggwá manúic dahá zar. Maddí macór. Lekin Tuki Ayub de honnúa diyan de hoói no fari ya. Ar uggúa agre Arsur Ayub, Tuki Ayub. Tóile íbar fata cúndor gorí failam. Honnán? Hakcó házaror mazé dui tin tala bilding bani félaiye hoódde yián. Tóile añárar Bormar zedún lidar uthé bekkún age hakcó házar mazé están loiyóre añárar Ruáingaré bese de, Ruáingaré besa kina gorí há de. Abba foóil lombor zibá Hasí raza hoór, Hasí raza, abba tuáñr geramor noó né ya, Cúna Bazaror mazé gór duar goijjíl de, gór bandíl de Cúna Bazar, tái gór dekkí, muctí óite gilam de. Inuniya hál né, inuniyar hál óibo de ya, náki rezur hál? Hálor doin gule suwari bari zaloi. Tóile bilding bandíle United Boarding Sitangot, hone bandíle, Haissaiye bandíle, tar bafor dinna foicá ni. Ele híba zaigói ar mottor dhoóñr mocór óile Bizafor. Bizafor fura ehóno naikkón sori asé, chairman ódde óil. Íba iya, ek tarumor, agor tarumot Awami Lig sorkaror chairman ódde óil, Bizaforor fua. Ki ki tarif gorér. Tóile hítara duizonor gán siní diriya. Haissá raza, Haissár gán, Sitangor United Boarding besi félaiye bóle eñ teñ hoór. Baade e Bizaforor fua naikkón sori chairman óil, gór ehóno asé, bilding goijjé de óibo. Ela ya Tuki Ayufor gín faida. Tó hotá óile motamuti ARSA zete din Bangladecor uore asé, añárar Ruáingar háir honódin no aibó. Ar ziín niki komiti banaiye ya, CRPH, baade UCR, baade areggúa hon, areggúa CRC, íba Muhibullar íba ariya. Toi Muhammod Alom Minar bái ekkán hotá hoiyó, Muhibullaye e decór estani no lo, besara no toóñr de loibálla. Estani no loile íba ye estani no lo, yián hoór. Íba American kengori giyé passport loi. Hédi sitta boni no faille passport kengori loi faillo. Toi háir ók, one ziyán buijjé yián, yián bála. Añí tuáñre hotá hoibar honó dur fusut ódda manúic no, kiyólla añí uggúa public. Añí honó lidari gorí de no. Añí lidar ódde inore dehí no fari de, sai mati to mon no hoói de, tarar hotá fúni de, duk lage de. Kiyólla añárar geramor mazé añáttun aró bec sompotti ola, bec gudá ola asé de manúic de nai, Allah dile. Añára ya bidecor mazé kuñri bonni de kiyólla, ekku ARSA zoriya, ekku tabbes zoriya. Kiyán aijjó to Bangladecor mazé tara aijjó mamela endilla endilla goródde. Añárar hók faite kissú ba Bangladecóttu sáaijjo gorá foribó. Bangladecóttu sáaijjo gorá foribó, Bangladecót sáaijjo goillé. Muhammod Ali Minar báiye hotá ziín añáráre duniyaré ziyán zanór yían dóri sórkaror hanot gilé, sórkarot oboicco mati za foribó Ruáingalla. Tuñí hoódde hotá yían fúnile añárar kinno. Tuñí hoiyé de hotá yían fúnile de ítarattú hámaha mani za. Sórkarottú fúni za foribó. Arekkán hotá de ki Bangladecór mazé Sitang district ot eri. Sitang district or mazé ziín court kasari asé, court kasari ziín asé, híin hodo de Awami League or sórkar híin manúic, ere hono no bodole, manúic to no bodole. Manúic to híin. Te ekkán hotá asé de ki Awami League sórkar ot táite añáralla ziyán case banaiyé, hatta ga Ataullah Abu Ammar Jununir case. Ziyán APBn fuli, óite fare koto, Ukiya tana olaye diyé der case yían. Yían Ukiya tana Bangladecór ziyán foijjé mani Arkan. Arkan to oddók Bangladecót foijjé, ar oddók añára failam de musolmane. Añárar gano Moge loi felaiyé Arkanan. Arkan Army hoi nam di felaiyé, añárar gano loi felaiyé. Te Bangladecót Arkan ziyán asé, híyano Bangladecór sorkare Mog Barmare, Mog Sammare di felaiyé. Te di felaiyé de, Yián de hoó né ki hoó no hoór wa hotá yián kiyá? Añár hotá ekká lamba ói zargói, main no goijjó. Ataullah Gomor Zunni re hoó de dóijje de hoó de Dhaka. Íbare hoó de Bandorbon ziyót kiyólla eni de mari félaibar loi eni de. Tite no zane de hotá yián hoó de. Ataullah Gomor Zunni asami óiye de Bandorbonor zilar asami. Ziri fuainor asami no né, Ataullah Gomor Zunni ziri fuainor asami. Hétalla Bandorbonor ziyólhána foredde. Tóile hoó de íbare ziyólhána ma giya kuço hoó de Bandorbonor kuço loi za de. Asami ziri dhereçi ar loi zano foribo né. Ar uggwá be tuáñra Bangladecór uggwá añár fuañijja bái, añár cóñço bái, íbar uddá kailla hoiyúm hotá iín. Uncibarang, uaicco Uncibarang ottú zugó asami dóra háile, honókkán mamala dóille ítare hoçé loi zaibó de, Hakcó Bazar kuçot, Hakcó Bazar ziyólot. Eçé Gondom Balo hálir idde uggwá zodi asami dóra háiye, íbare hoçé loi zaibó? Bandorbonor ziyólot, Bandorbonor kuçot. Te Ataullah Gomor Zunni ziri fuainor asami, ziri fuainor asami. Hotá lamba hoitó no somor. Allaye tuáñr háyat daraz gorouk, Allaye tuáñre rizikot farogot dór bái, tuáñlla házar házar salam gorir, házar házar dua gorir. Añí hoiyí de to kissú hotá loi zodi tuñí sorkaror zodi foóñsai di faille, Allattú, Allar torfóttu tuñí dhoóñr ajar faiba. Kiyá, añí tuñí ziyán hoiyó hókkan, añí ei elakkat hókkan dahái di diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.